sur la mort. On ne songe à la mort que dans son voisinage, au sépulcre éloquent d'un être qui m'est cher. J'ai, pour m'en pénétrer, fait un pèlerinage, et je pèse aujourd'hui ma tristesse d'hier. Je veux, en mon retour de cette sombre place, où semblait m'envahir la funèbre torpeur, je veux me recueillir et contempler en face la mort, la grande mort, sans défi, mais sans peur. Assiste ma pensée, austère poésie, qui sacre de beauté ce qu'on a bien senti. Ta sévère caresse aux pleurs vrais s'associe, et tu sais que mon cœur ne t'a jamais menti. Si ton charme n'est point un misérable leurre, ton art est un jeu servile, un vain culte sans foi, ne m'abandonne pas précisément à l'heure où, pour ne pas sombrer, j'ai tant besoin de toi. Devant l'atroce énigme où la raison succombe, si la mienne fléchit, tu la relèveras. Fais-moi donc explorer l'infini d'outre-tombe sur ta grande poitrine entre tes puissants bras. Fais taire l'envieux qui t'appelle frivole, toi qui dans l'inconnu fais crier des échos, et prête par l'accent, plus sûr que la parole, un sens révélateur au seul frisson des mots. Ne crains pas qu'au tombeau la morte sans offense, ô poésie, ô toi, mon naturel secours, ma seconde berceuse au sortir de l'enfance, qui sera la dernière au dernier de mes jours. Hélas, j'ai trop songé sous les blêmes ténèbres, où les astres ne sont que des bûchers lointains, pour croire qu'échappé de ces voiles funèbres, l'homme s'envole et monte de plus beaux matins. J'ai trop vu sans raison pâtir les créatures, pour croire qu'il existe au-delà d'ici-bas quelque plaisir sans pleurs, quelque amour sans torture, quelque être ayant pris forme et qui ne souffre pas. Toute forme est sur terre un vase de souffrance qui, s'usant à s'emplir, se brise au moindre heure. Apparence mobile entremêle apparence. Toute vie est sur terre un flot qui roule et meurt. N'es-tu plus qu'une chose au vague aspect de femme? N'es-tu plus rien? Je cherche à croire sans effroi que ta vie et ta chair ayant rompu leur trame, aujourd'hui, morte aimée, il n'est plus rien de toi. Je subis des preuves que j'ignore. S'il ne restait plus rien pour m'entendre en ce lieu, même après maintes années, y reviendrai-je encore, répéter au néant un inutile adieu. Serais-je épouvanté de te laisser sous terre, et navré de partir sans pouvoir t'assister dans la nuit formidable où tu gis solitaire? Penserais-je à fleurir l'ombre où tu dois rester? Pourtant je ne sais rien, rien, même pas ton âge. Mes jours font suite aux jours de ton dernier soupir. Les tiens n'ont-ils pas fait quelque immense passage du temps qui court au temps qui n'a plus à courir? Ont-ils joint leur durée à l'ancienne durée? Pour toi, s'enchaîne-t-il aux enchaîneaux vécus? Ou dois-tu quelque part, immuable et secret, dans l'absolu survivre à ta chair qui n'est plus? Certes, dans ma pensée, aux autres invisibles, ton image demeure impossible à ternir. Où t'évoques mon cœur, tu lui incorruptible. Mais serais-tu sans moi, hors de mon souvenir? Servant de sanctuaire à l'ombre de ta vie, je la préserve encore de périr en entier. Mais que suis-je? Et demain, quand je t'aurai suivi, quel ami me promet de ne pas t'oublier? Depuis longtemps ta forme est en proie à la terre,
et jusque dans les cœurs elle meurt par lambeaux. J'en voudrais découvrir le vrai dépositaire, plus sûr que tous les cœurs et que tous les tombeaux. Les mains, dans l'agonie, écartent quelque chose. Est-ce au mot d'ici-bas l'impatient adieu du mourant qui pressent sa lente apothéose, ou l'horreur d'un calice imposé par un dieu? Est-ce l'élan qu'imprime au corps l'âme envolée, ou contre le néant un héroïque effort, ou le jeu machinal de l'aiguille affolée, quand le balancier tombe, oublié du ressort? Naguère ce problème où mon doute s'enfonce ne semblait pas m'atteindre assez pour m'offenser. J'interrogeais de loin, sans craindre la réponse. Maintenant je tiens plus à savoir qu'à penser. Ah, doctrine sans nombre ou l'été de mon âge, au vent froid du discours, si flétri sans mûrir, de mes veilles sans fruire et parer le dommage. Prouvez-moi que la mort ailleurs doit refleurir. Ou bien qu'anéantie, à l'abri de l'épreuve, elle n'a plus jamais de calvaire à gravir, ou que, la même encore sous une forme neuve, vers la plus haute étoile elle se sent ravir. Faites-moi croire enfin dans le néant ou l'être, pour elle et tous les morts que d'autres ont aimés. Ayez pitié de moi, car j'ai faim de connaître, mais vous n'enseignez rien, verbe inanimé. Ni vous, dogme cruel, insensé que vous êtes, qui du juif magnanime avez couvert la voie, ni toi, qui n'est qu'un bruit pour les cerveaux honnêtes, vaine philosophie où tout sombre à la fois. Toi non plus, qui sur du résigné à te taire, change la vision pour le tâtonnement. Science, qui par tout heurtant au mystère, et n'osant l'affronter, la journe seulement. Des mots, pour l'un la vie est un prodige, pour l'autre un phénomène, et, que m'importe à moi, nécessaire, crie, je réclame, vous dis-je, et vous les ignorez, ma cause et mon pourquoi. Puisque je n'ai pas pu, disciple de tant d'autres, apprendre ton vrai sort aux mortes que j'aimais. Arrière les savants, les docteurs, les apôtres, je n'interroge plus, je subis désormais. Quand la nature en nous mit ce qu'on nomme l'âme, elle a contre elle-même armé son propre enfant, l'esprit qu'elle a fait juste au nom du droit la blâme, le cœur qu'elle a fait haut la méprise en rêvant. Avec elle longtemps, de toute ma pensée et de tout mon cœur, j'ai lutté corps à corps. Mais sur son œuvre inique et pour l'homme insensé, mon front et ma poitrine ont brisé leur effort. Sa loi qui par le meurtre a fait le choix des races, abominable excuse au carnage que font les peuples malheureux, les nations voraces. Tout aveugle espoir m'a vidé l'âme à fond. Je succombe épuisé comme en pleine bataille, un soldat, par la veille et la marche affaiblie, sans vaincre ni mourir d'une héroïque entaille, laissant lui les clairons s'éteindre dans l'oubli. Pourtant sa cause est belle, et si doué d'y croire, qu'il cherche en sommeillant la vigueur qui la fuit. Mais trop las pour frapper, il lègue la victoire aux fermes compagnons qu'il sent passer sur lui. Ah, qui que vous soyez, vous qui m'avez fait naître, qu'on vous nomme hasard, force, matière ou Dieu, accomplissez en moi, qui n'en suis pas le maître, le destin sans refuge, aussi vain qu'odieux. Faites de moi tout ce que bon vous semble, ouvrier inconnu de l'infini malheur. Je viens de vous maudire, et voyez si je tremble,
prenez ou me laissez mon souffle et ma chaleur. Et si je dois fournir aux avides racines de quoi changer mon être en mille êtres divers, dans l'éternel retour des fins aux origines, je m'abandonne en proie aux lois de l'univers.